Gracias. La expulsión de un jugador del Real Madrid, pero que afecta a la no iba a sancionar al portero, el portero del Deportivo, a pesar de que hace el gol dentro de todo lo malo, ha evitado cuando menos una tarjeta amarilla que podría haber hecho esa jugada, pues, Sí, yo creo que Madrid está muy contundente arriba. La individualidad de los jugadores, aunque sí que es verdad que hemos visto desajustes en la defensa, en el entramado defensivo del Deportivo, sobre todo los centrales. Pensábamos que jugando con centrales bastante importantes, que quizás no tengan el ajuste que puede tener, por ejemplo, Lopo, que estuvo el otro día con ellos, podría causar este tipo de situaciones. Es cierto, sí que es verdad que el Madrid, el partido está bastante bien, muy ajustado, está muy equilibrado, el partido tiene el Madrid con el mando. Y sí que es verdad que para mí hay un hombre clave, ha sido Benzema con sus movimientos, que ha ajustado la contundencia del Madrid. Se ha marchado ya unos minutos ya con el sentido de su vestuario, que el Real Madrid ya ha dado vuelta autoridad directa. Primera mitad del marcador lo dice prácticamente todo. Descanso en la Coruña, en Riazor, Deportivo 0, Real Madrid 0. Paco Níquel y Caballero. Posiblemente los jugadores que se incorporaron hace poco al equipo, como decía usted bien antes, en el torneo de... Va a comenzar la segunda parte del equipo Xavi Pérez, Deportivo de La Coruña, entrada de Iván García, con firma de Paco Níquel, programa vibrante de fútbol que Español Málaga. Fútbol, es un partido, obviamente, el partido más importante de la jornada. Comienza el segundo tiempo, juega la pelota el Real Madrid, que gana 0-3 y está viviendo de momento el partido que viene muy normal. Reivindica ya ahí. Sí. Pero va a tirar a su derecha, maricón. Izquierda. A la derecha.